Yenna-yi jeddi: Yenna-yi jeddi, xmi tnejmaɛent tfeqqaɛ deg wurawen, tbeddarent bnadem, waxxa netta wa ixs ad ibedder. Iddakkar wenni tuɣa ɣa yeǧǧa wur d acemrar d aṣebḥan, iddakkar yeqseḥ. Wenni tuɣa yetḥibban s wur-nnes, inṭa kurci ɣ uɛrur-nnes, iggar isemmeḥ. Yenna-yi jeddi, aṭas n twaratin tuɣa tɣeṭṭer-iyi tudart ɣer temwaɛt, tescan-ayi ca n tmesrayin tuɣa ur ssitimeɣ wa tent-ẓaɣ. Qaseɣ zzay-s tarẓugi d rhemm d imunas i yi-ṭaẓẓan aɛrur. Maca waxxa amenni, tuɣa jemmɛeɣ ixef-inu zi tmuɛt d ajmaɛ, mkur twara tɛemmadeɣ ṣṣbar, tbeddiɣ x iḍan-inu weḥḥdi. Wa tɛeyyineɣ ɣa ḥedd zi lbacar ad iyi-iwet deg uɛrur, niɣ ɣar-i d-iɣzar ɣ zrat uziǧǧez. Yenna-yi jeddi, mara teccid tejjiwned, fekkar di wi yeǧǧuẓen, mara teswid teksed fad, fekkar deg wi yeffuden, mara tyaḍed mliḥ teksed tessneḍ, fekkar deg yinni iggan s rḥfa itnuffuɛen deg waruḍ iqqasen. Kurci iqeṭṭa, kurci ɣa d-iqḍa, wa yeddumi ɣa rxir, wa yeddumi ɣa rxir nni teggid u xas teɛqired. Yenna-yi jeddi, lemliḥ itas-d zi min nxeddem kur twarat netɛawad-as, waǧi zi min nxeddem marra marra u ca netɛgiz-as. Yenna-yi jeddi, wenni c-k-yarẓin, ɛemmas a c-k-isgenfa ur a c-k-ijmeɛ. Wenni c-k-itexsen s wur-nnes nican, ɛemmas ad ak-yuc fus war ad ak-ismeḥ. Yenna-yi jeddi, rwaḍ ameqqran i itxissa lwalidin ad jjen i tarwa-nsen, wani xmi ɣa ruḥen ɣa wenni ten-ixelqen, awa ad jjen awarn-as awmaten d tiwečmatin ijmeɛ-iten rɛezz d lḥubb akked wayawya. Waǧi ɣa ad mmten lwalidin ad ctin tixedmiyin tettcwaqa ɣa wayawya, ad kkren ugren ayawya di lmaḥakim. Min xef 2 frank i ɣa jjen nitni s yixef-nsen ɛawed d amenɣi awarn-asen i tarwa-nsen i d-ɣa jjen awarn xmi ɣa ruḥen. Sremdem-asen i tarwa-nwem ad cebban deg wayawya. Sremdem-asen belli tmenyat ad raḥent ad d-asent. Maca mara iruḥ ci n yejjen zzay-sen, wa d-itɛeqqib ɛemmas. Yenna-yi jeddi, mmi-inu, refd deg tizemmar-nec ad tirid ijj n bnadem d aṣebḥan, d amezwaru di kurci, di ruqar, di rxedmet, di ddin-nec. Deg tizemmar-nec ad tirid d amezwaru di kurci. Maca wa ddiyyeɛ ca rweqt-nec ad tafed tesbined i yiwdan illa cek d aṣebḥan, niɣ illa cek d amezwaru. Iri cek d aṣebḥan i yixef-nnec. Ḥedd nneɣni mara iwet-ac deg wurɣu niɣ iqreb xak udem-nnes, wa d ac-itekkes, wa d ac-iɛenni. Yenna-yi jeddi, rebɛa n twaratin ixs ci ad tcemḍeḍ lqenḍart-nni xef teɛdut, ad taf wa cek-tɣar i tnefsect-nnec ad tɛeqbeḍ ɣa deffar. Lemliḥ aqqa-t di min d-iggan, lemliḥ aqqa-t ɣa zzat, waǧi di min yeɛdun. Min yeɛdun iruḥ. Mara teqqimed ɛad tɛeyyaned ɣa min yeɛdun ad ac-yuc rehna, ata dax mi tɛayaned ɣa ca n ijjen yemmut aqqa deg unḍer-nnes, cek tɛayaned ɣas ɛad ad ifaq ad k-isteddar. Yenna-yi jeddi, xmi nni semmḥeɣ i ca n yijjen x rɛib d ay-inna, niɣ x lɣalaṭ kidi yegga, waǧi meɛna annahu wa zemmax ad as-arrex rɛib-nni x martayen, niɣ ad k-isuywax d aɛeffan ra-nnec mamec kidi yexdem. Maca semmḥeɣ-as, ad taf necc ad hniɣ, ad kemmreɣ abrid-inu ɣa min d ayi-ɣa inefɛen, ɣa min d iyi-yeǧǧa rehna. Mara qqimeɣ qabreɣ, tɣẓaẓeɣ ɣas tiɣmas-inu, ca wa yetbeddir, u ɣa uneggar rweqt-nni kis ɣa ḍeyyɛeɣ, rweqt-nni inu, necc i xas ɣa indemmen. Yenna-yi jeddi, qbel ma xafi tessiwred ad tinid rɛib deg uɛrur-inu, araḥ-d pruva, jarreb ad tuyuɛed cwayt di tsira-inu. Mara tuyuɛed zzay-sent ktar zi min zzay-sent tuyuɛeɣ necc, xedni siwer, ini min texsed semmḥeɣ-ac. Ɣak ad ac-itɣir illa qa tessned ayi umi kid-c ssiwreɣ tnayen n wawaren, niɣ umi d ayi-teẓrid ɣar aggwac. Din aṭas n tmesrayin wa ǧǧɣent, wa tent-twirint tiṭṭawin zi raggwac, wa tent-id-isbiyyin uqemmum deg wawaren. Yenna-yi jeddi, wa tettu ca a mmi-inu, lwalidin-nnec, tarwa-nnec, tamɣart-nnec, niɣ ca n yijjen issen-ick, cek wa t-tessined, ca n yijjen zeggina itwara tudart d jjennet, rami kid-s teǧǧid cek dayes. Ca n yijjen zeggina igga ca amcan imɣar deg wur-nnes, isɛizzi cek, imken ktar zeg ixef-nnes. S winni a mmi-inu, qbel ma tizmed ca n wur niɣ ad t-tarẓed, ɣzar mliḥ, iqdar ad yiri ur-nni aqqa cek dayes. Yenna-yi jeddi, kurci itraḥ itas-d a mmi-inu. Taḍḥact, imeṭṭawen, lmiziriyat, tmenyat, iwdan, kurci itraḥ itas-d, kurci ɣa d-yaḥ ad d-yas. Gger xaɣ di ṣṣeḥḥet-nnec, mara truḥ-ac ṣṣeḥḥet-nnec, wa c-t-ittarin iwdan, wara d imeṭṭawen, wara d tmenyat. Inna-yi jeddi: Sɛiz wenni ɣa k-d-yuyuɛen 10 n tsaɛatin n webrid, ataf da kic-iqqim tsaɛet, a ɣa k-isseqsa, ad iɣzar min di teǧǧit d mamec teǧǧit. Waǧi wenni kidec itɣiman 10 n tsaɛatin, isɛeddu-tent akidec ɣa deg wawar deg yudan. Sɛiz wenni c-ixḍan di ssuq n yudan, qaɛ udmawen i d as-d-innḍen, iẓra zzaysen illa udem-nnec. Waǧi wenni c-ixḍan rami wa yufi ḥedd nneɣni, yufi c illa c qibar-nnes. Inna-yi jeddi: Ma tɛeqlem xas mamec tuɣa-t iḍennaṭ, ma tɛeqlem xas rami tuɣa itiraɛ deg icaren, iḍennaṭ ɛad tuɣa-t d walu, ɣzar rexxu wa isbeyyan-d ixef-nnes. Dina d awar-nni ɣa tesrid nhar ɣa tawḍeḍ ɣer nnajaḥ, dina d awar-nni ɣa tesrid zeg inni yufin ixef-nsen teɛdud-ten. Din inni c ɣa iḥesden ad ṭṭfen rḥesd-nni deg wurawen-nsen, ɣa k-ɛaynen ɣa mermi ɣa tuḍiḍ. Din inni i d ɣa issufɣen rḥesd-nni deg wawar-nni amecnaw yina. Ad ɛzun di ttarix-nnec d mamec tuɣa c qber. Ttun msakin belli ssejjaṛt qber ma temɣar tnewwar, tuɣa-t d taḥebbuct n zzariɛt tameẓyant tban d walu. Inna-yi jeddi: Tessned a mmi-inu, aɣerrabu wa izemmar rebḥar a t-isɣaq, uxxa ɣa yaryent remwaj-nnes kulumiṭr deg ujenna. Itɣima uɣerrabu-nni rebda deg ujenna, itmqatar aked uhaci-nni n rebḥar ig remwaj-nnes. Maca mara udfen waman ɣer uɣerrabu-nni ɣer daxel, ṣafi, xed-nni wa itɛeṭṭar ca uɣerrabu-nni, ad tafed yeɣḍes, iɣaq. Awar n yudan amenni beɛda a mmi-inu. Uxxa ɣa inin min ɣa inin, wa zzayk tiwin walu, rebda itɣima wawar d awar waha. Maca ɣa tessidfed awar-nni, a zzayes tamned, ad tessidfed ɣer reɛqel-nnec, ad tɣired illa mani-nni d tidet, xed-nni ad tafed ɣerben-c, iqḍa aked lweqt a c-ɣeḍren, a c-ssiḥren. Inna-yi jeddi: Min ɣa-k ruxa jar ifassen-nnec, ijj n lweqt tuɣa itban-ac-d mara tuwḍeḍ ɣas ad tafed axmi tuwḍeḍ ɣer jjennet. Ɣzar uxxa umi ɣas tiwḍeḍ, tanefsect-nnec ma teqneɛ zzayes. Tafed ixef-nnec tɛezzud ɛawed ijj n ḥajet nneɣni. Itban-ac-d illa ɛawed mara tuwḍeḍ ɣas ad tirid mliḥ, ad tfarḥeḍ, ad tehnid. Lferḥet d rehna a mmi-inu, aqa-t di lqanaɛa. Mara wa tqennɛed, wa tbeddint tazzriwin-nnec ar ɣa tafed ixef-nnec tbedded x ubadu n wenḍer. Inna-yi jeddi: Mara tufid ixef-nnec tegguɛed x ca n ubrid wa yessufuɣ ɣa mani, uca tɛezzud ad tbedded littijah-nnec, beddel mamec tfekkard, ad ac-d-iban webrid i c ɣa yessufɣen. Iqḍa ad yiri waǧi d abrid i wa yessufuɣen, maca d lɛeqliya-nni zi twarid tudart i c-istallfen. Aytma d yessma ɛizzen, ssitimeɣ ncallah ad yiri yeɛjeb-awem vidéo-ya wanitanin Inna-yi jeddi, u mara yeɛjeb-awem neqqar-awem rebda sqadem-t i reḥbab-nwem d wa xawem iɛizzen, ad tafem wa x tcejjɛem ad narni vidéowat nneɣni. Ssitimeɣ-awem tcuni d rehna di tudart-nwem.